Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. Цхьа хаза кхаъ бу Норвегера беана. Вайн тахана 9 декабрь ду, 2016 год. И хӀинца цхьа бутт хьалха делахь, иштта цхьа чӀогӀа эфире даьлла дара-кх цхьа гӀуллакх. Абдуллаев ИбрахӀим бохуш цхьана стагера и диъ бер дӀадаьккхина, цо йина запись чӀогӀа рассылка еш дӀасаяханера кхуза. ХӀинца селхана сарахь ИбрахӀимас хаам бина, диъ бер дара цуьнан дӀадаьккхина, царах жимах долу ши бер хьаделла шена аьлла. Цара, цо, цуьнан гергарчу наха, накъосташа цига, хӀинца цӀераш яха суна ца хаьа, дукха нах къа а хьегна цига. Но на данный момент ши бер Делан къинхетамца хьаделла. ТӀаккха уже даккхий шина царний хӀинццалц ни разу встреча ца йоьдуш йолу, хӀинца цаьрца встреча йойтур ю аьлла, уже обещать дина шена бах цо, дуй, чӀогӀа хаза кхаъ бу и. Цхьа бер даже керста нахара юха хьадерзар доккха хӀума ду-кх иза нехан санна. Цундела иштта хӀума ду шуна, цу хӀуманна къа мел хьегначарна а, цу хӀуманна дакъа мел лаьцначарна а, сагатдинчарна а Дела реза хуьлда, иштта и цхьа хаза кхаъ бу. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, хӀинца ас аьлла дацара и, по крайней мере, дукха хан йоцуш, 22 ноябрехь хилла ду-кх Ниццехь. Цигахь 27 октябрехь дӀадаьхна пхиъ бер дара нохчий. И нах шаьш Хасавюртовский районера цигара бу бахара уьш. ТӀаккха эццахь цхьа поезд тӀе бевлла хилла, зудий, майрий, и пхи берий. Поезд тӀехь и билеташ хӀумаш ца хилча, тӀаккха цхьа дӀааьллий, схьааьллий, юха полици кхайкхиний, цигахь конфликт яьлла-кх церан оцу кондукторшца яьлла, юха полицица яьлла. ТӀаккха и да лаьцна чувоьллина цара цига, задержать вина дуй, юха нана а задержать йина цара, тӀаккха бераш дӀадаьхнера цара, в общем, иштта ситуация яра-кх. И цигахь, оцу Ниццехь Ӏаш Заурбек бохуш цхьа воккха стаг, иза, цуьнан накъост, уьш орцах а бевлла, адвокат нанять веш, кхидерг деш, шадерг уьш цхьа дика сиха меттах бовлар бахьана где-то через 3 недели, 22 ноября, и пхи бер уже хьадерзина цара, шайн родительшка дӀа а делла, да-нана дӀа ма хеций вукхара дукха хан ялале. Уже шайн родительшка дӀа а белла, и бераш дӀа а дерзина цара. И кхин цхьаъ новость ю. Далее, хӀинца дукха хан йоцуш вай Гайсултанов вара моьтту суна, Ӏадлан лоьхуш хьал дара-кх вай, 5 декабря Норвегехь цхьа суд ю хила езаш, иштта цигара берашна хьокъехь аьлла. Тоже диъ бер дара уьш. И церан суд хилла, и Хачукаева Сима бохуш ю-кх церан ненан сийсара, церан ненаца къамел дира ас. Суд хилла бах, тӀаккха масийттархьа иштта дехо агӀор, ненахо агӀор представительша, адвокаташ уьш а хилла цигахь дуй. По отзывам специалистов суд дика чекхъяьлла аьлла бахара цо. ТӀаккха 4 недели времени они будут рассматривать, возможно, детей отдадут. ТӀаккха, если не отдадут, шаьш всё равно къарлур дац, всё равно кхидӀа подавать йийр ю шаьш аьлла. Иштта элира цо, оцу зудчо. Далее, Совет национальной диаспоры Норвегии аьлла, чеченской диаспоры Норвегии аьлла, цхьа организация ю оцу Норвегехь. Цара инициировать йина, 7 числа, после оцу Барневерне йоккхий цхьацца правозащитникаш, адвокаташ, общественный организацеш, церан цхьацца круглый стол олу цунах, цхьа форум хилла, иштта вовшах а кхетта, вопрос обсуждать деш, иштта, оцунна шайна дуьхьал баьхкинчехьа, цига хилла накъост ду соьга хӀинца дийцинарг, шайна дуьхьал баьхкина Барневернераш мелла а заинтригованный, мелла а напряжённый бу бахара. ТӀаккха дика хӀума ду-кх и, нах нохчий вовшийн хьовсуш болуш, иштта в юридическом плане, в общественном плане меттах болуш болуш, вайна лелош дерг могуьйтур доций, иштта дуьтур доций хууш хилча дуй, с каждым разом и иштта нах орцах а болуш, иштта хӀума массаза до, они пять раз подумают, прежде чем вай махкара нохчийша, гӀалгӀайша берашна уьш тӀекховдале. 5-10 раз лучше подумает. Цундела иштта барт хилча дика ду, иштта вовшах хьовш хилча дика ду. ТӀаккха цхьа хӀума дара, и 5 декабря и хилла йолу цигахь судана уже вот цхьа ситуация ю-кх, оцу 5 декабря хилла йолу судана, оцу норвежский органы опекера цига хӀокху вай Ӏедале кхуза деана кехат дара-кх, иштта оцу нехан, и Гайсултановий, Адланий, и Хачукаева Симий, церан и бераш кхаба а, лела а возможность юй, уьш состоятельно буй, уьш и бераш дӀалело мегар долуш, дӀадала мегар долуш нах буй бохуш. ХӀокхаьрга кхачале хӀинццалц бераш, короче, цхьаьна леш хилча санна кехат ду цара даийтинарг, бакъдерг дийцича. Но факт того, что и кехат даийтина цара, кхуза вай Ӏедале хьа а кхаьчна и кехат. Вай Ӏедале хьа и шадолу кехат кечъян а дина, состоятельный бу, тоъал шадерг ду, тӀаккха оьшучохь Ӏедало гӀо а дийр ду, бераш дӀадала мегар ду, дӀадала а деза, короче, цхьа вопрос, цхьа проблема хир яц. Полная мере, короче, шайн бераш лело аьтто, таро йолуш бу уьш, короче, и бераш дӀадала деза аьлла. Кхуза Ӏедалера цаьргара кехаташ дӀа а дахьийтина, так что уже есть прецеденты, когда цигара Ӏедало, непосредственно Барневернера цигара уже кехаташ хьа а дохуш, кхузахь спрашивают, уже контакт налажен ду, иштта хӀума ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара, хӀинца буквально масех де хьалха ду, цхьа хӀума даьржина, даьллера кхуза цхьа резко. Псковский областехь пограничный управленица дӀадаьхнера ши бер, российский пограничный управленица ши бер дӀадаьхнера Аргунера цхьана нахера. Цара девятый классера цхьа йоӀ, йо, 4 шо кхаьчна цхьа берий. Церан да-нана, оказывается, Германехь на лечении хилла, а цара и бераш тӀаьхьа даийта аьлла. Цхьа а кехат лартӀахь хӀума а йоцуш, цхьа а доверенность по опекунству хӀума а йоцуш, ша цхьа Хасавюрте дуьгуш санна, цхьа паргӀат бойла хилийра и нах. Цара и цига дӀадоуьйтуш долу, тӀаккха российский пограничный управленица оцу поездера охьабаьхна, иштта дӀадига бакъо яц аьлла. Бакъдерг дийцича, доккха гӀуллакх хьа дара уьш цара баьхна, хӀунда аьлча уьш дехьа а бойла, я Германехь, я Польшехь дӀалаьццехьара, уже мел а проблематичный хир дара уьш цӀа берзо. Да, иштта ситуация хилла. Цигара уполномоченный по правам ребёнка Псковской областера юха связе яьллера кхуза. Да, вай Хирахматов Хьамзат бохуш ву кхуза, уполномоченный по правам ребёнка в Чеченской Республике. Оцу Хьамзатига телефон йиттича, кхин шен дӀа а ца яхана, и телефон юха кхуза Ӏедале иштта связе яьлла, иштта муха а вайга кхаьчнера уьш. ТӀаккха ас Хьамзатига кхин и номер дӀа ца яхча, оказывается, кеман тӀехь цӀа вогӀуш хиллера. И номер дӀа ца яхча, ас Аргунехь Ӏаш волу цхьа накъосте церан адрес хаьара, цига хьажа ваха а гӀой, хьажахьара, и нах цига Ӏаш буй, церан нах бераш дуй уьш, церан цӀахь мила ву хьажахьара аьлла. Аьлла, и кӀант буквально эха сохьтана делахь иштта хьевеллера цига ваха. И цига вахана дӀакхаьччу хенахь, кеман тӀе хьавогӀуш хилла волу Хьамзат уже дӀакхаьчча, оцу нахехь бухахь Ӏаш ву бахара, со ма чӀогӀа цецваьллера. Ас и хӀунда дуьйцуш ду аьлча, кхузахь бала кхочий, ца кхочий боху хӀума цхьанний вообще дийца оьшуш хӀума дац, дуй, хаза нехан санна бала кхочу, хаза нехан санна нах а бу, хӀунда аьлча любой бер, и вай бер ду, дӀадоккхуш дерг вай бер ду, хьалуш дерг вай бер ду. ТӀаккха цхьаболу наха хӀо чохь цхьа хьашт доцу хӀума доладо, дехьа, сехьа, шу цӀера, тхо Европера, я тхо цӀера, шу Европе бохуш ду. Тха дац, хьа дац, шу дац, тхо дац, вай ду. Цхьа нохчий ду, дӀадоккхуш долу бер вай бер ду, хьалуш дерг, хьадоккхуш дерг вай бер ду. Цундела и дӀай-схьай бохуш долу хӀумаш вообще дита дезара хӀо юккъахь, и хӀумаш дийца а ца дуьйцуш. Иштта цхьа маситта хаза новость ю-кх оцу хӀуманна, цундела и шуьга дӀаала. А, кстати, и бераш а, и Хьамзат ша кеман тӀе цӀа валар, царна сразу шен непринятый звонкиш гича, цо цига оцу псковский уполномоченныйга дӀа а тоьхна, юха хӀун ду, мила ду хаа а хиъна, ша кеман тӀера вогӀуш лаьтташехь сразу оцу нахе ваханера, цигахь хӀун ду хьаьжна, юха связе а ваьлла, ша дерг ша лело дезаш дерг лела а дина. В общем, на данный момент Делан къинхетамца и Псковера и уполномоченный, юха цигара оцу Северо-Западный округера представительство, йо Псковский областехь Ӏаш болу нохчий, уьш массо а арцахь бойла цхьа дика Делан къинхетам, и ши бер цӀа далийна, уже тахана хьакхача дезаш ду уьш, иза 9-го тахана буьйсанна цӀа кхача безаш бу уьш, в общем, и бераш а хьаделла. Иштта хаза кхаьънаш бу тахана, Дала бу хастам. Иштта хаза хӀумаш, хаза кхаьънаш хуьлийла вайн хӀора дийнахь. ТӀаккха юха а боху, хьастагӀа цхьа рассылка йинера ас, юха а боху шуьга. Норвегехь, кхечанхьа, Европехь, иштта бераш дӀадаьхна болу нах буй, дӀабаьхна болу наха, иштта жим-жим связе долахьара шу. Ас оцу Хьамзатти царний связе дохур ду шу. Цо шега лело безаш болу некъ лелор бу. Кхузара, цӀера, Ӏедалера накъосталла хир ду шуна. Цундела шайн и хӀума шайгара бер дӀадаьккхина делахь, и хӀума лачкъадан а ца гӀерташ, хьовса а хьовсуш, оцу хӀуманна орцах а долуш, вовше, хьовса а хьовсуш, шайна хууш дерг нахана хаа а хоуьйтуш, иштта хӀума деш, и бераш вай массеран цхьаьна бераш ду и, вай тӀаьхье ю и, вай ларбан безаш бу уьш, вай уьш керстанех кара а бахийтина, лелийта йиш йолуш дац вай. Иштта хӀума ду шуна. Дала аьтту бойла, Дала гӀочунах лардойла. Дала диканца цӀа верзавойла ша верг. 8 928 002 56 56 WhatsApp номер ю шуна.